Morning teenager. Nde uyu ndi Emmanuel Odunlami. Emmanuel ndi Nigerian koma oti amakhala ku UK ku London. Amati amagwira ntchito ngati music manager, amapanga manage ma artist ang'ono ku London iko. Nde anali ndi birthday yake mu May 2024. Anakonza zoti apite ku restaurant yake akuitcha Highs. Kunali show kumene koko ndi anapangana kuti akakumane ndi anzake. Ukasangala birthday yake amakona 32. Nde ade Emmanuel amakonda zinthu zapamwamba, zabwino. Mawachi oneka udula aja, zovala zapamwamba, ma designer chani, ochena zapamwamba zokha zake. Nde anapeza kuti tsiku limenelo ananyamuka madzulo kupita ku show ku Has restaurant. Kunali ma bouncer oti analembedwa ntchito especially for occasion imene yoyo yomwe amapitira koyo. Nde anapeza kuti afika kumeneko mmodzi mwa ma security guard ati tsinake Duncan anamuona Emmanuel uja. Nde anaona watch yomwe anavala, watch yodula kwambiri, watch ya Patek Philippe yoti mafika mitengo yake 120,000 pounds up to 300,000 pounds. Watch yokha imene yeti. Nde Duncan uja ataiona anaona anatenga phone yake ndikumujambula. Ende kumujambula kuonesa furniture nkutumizira azinzake message. Duncan ito security guard bouncer. Unati kulitu munthu kuno wavala Patek Philippe nde khobidiro khalo limenelo. Anthu aja nkupangana kuti tirani timbere. Nde nthawi yonseyo Emmanuel samadziwa kuti anthu akukonza chiwembu chifukwa cha watch yakeyo. Anasangala ndi anzake amangomudikirira. Bouncer uja nanga samamuona to ali apa. Atanyamuka anachitanso contact anzake aja. Analali panja. Kanali kagulu ndithu anthu follow. Unati akubwera. Emmanuel uja watuluka madzulo usiku 11 pm akuyenda kuti apite pamene panayi chita pake galimoto yake. Osadziwa anthu akumudikirira pamene kukuti ampange chiwembu. Mmene amazazindikira kuti anthu akundilondola anamuthamangira kagulu ka anzake a Duncan uja kumpanga ataki. Wina anangofikira kumbaya ndi mpeni pa chest. Ena kwamba kumponda kummenya pamenepo nkumulanda watch. Anthu aja nkuthawa. Koma CCTV inajampula iti kujambula kuyambira kumuonesa Duncan uja bouncer uja akumujambula mu restaurant momwe anali muja kumuonesa akukhanga kuti akutumiza message kaya kutani. Zonsezo apolisi anachita follow up nkupeza kunena kuti anthu ake ndi atiwo, anthu ake ndi awa. Koma Emmanuel anapeza kuti anaphedwa last year. Anthuwo onse amangidwa kagulu kawo konse pamodzi 5. Ena apasidwa 30 years in prison, wina 31, wina 15 years. Koma at the end of it all atapanga check anachitanso recover watch yomwe inabedwayo. Anapeza kuti inali ya fake. Sinaliso watch yomwe amaganizira inali yongooneka ngati lemba design label ya fake yo ma 5 pounds. Amaona ngati ndi watch yodula kwambiri. Amaona ngati ya 200,000 kuti akagulitsa agawana. Koma ayi ndithu inali watch yoti anangoigula ya fake kana igulaso mwina 5 pounds. Nde imene nkhani ya Emmanuel Odunlami. Zikomo kwambiri.